Bisu akamano kolade alihanyo Asaja turun na pangeran pokala kasenan de kuliyo O nanduri yala banya pulanan busu apulo andende ay nang koloba labanya dinggo aramo aramo ajo
silam. Oleh daru pola daya tau badampan. Delai tolong tunjukkan oi sahabat. Lagi ko pulol ada ado batampan. Oh di dalam syariat lah di luar syariat. Di mana jo Islam lah di dalam syariat. Iman Islam dalam syariat. Mengapa ditinggalkan rukun dosaran? Bina so syariat, bina so torikat. Torikat bina so hakikat tagale. Hakikat tagale. Maripatlah sase. Maripatlah sase. Bina so ibadah. Bina solat bicara lama. Lagi gajah tada pendek kandung laba ciciran. Di kandang baci ciran lah di Gajah tada pe. Oh cubol lapahan. Banyak johaga. Mengajah torikat. Syariat lah tinggal. Syariat lah nyata. Lala tubuh anak kasar. Mengajarkan rukun babule amal. Oh dan kau pulang kepada nasar. Delai itu tak ganti bare jobakan. Mawasi kita. Di mana tinggal? Ya wahai sahabat, wahai sahabat. Ya kita kok mati lah sampai wafat. Kita nak yang lada badan bergolek. Dosa orang indah lah dia ado manis. Ratunan banyak lada indah mufaat. Malaikat menjadi kutualah anak. Anyunan datang doa malaikat. Delaku di dunia lada nana inyo sase. Bukan menanyo dari dunia. Malaikat tanya nyole amalai. Oleh mama kaila rukun dosaran. Bunyi dan nyonya dan kita dengar wa marabuka wa imarabuka. Itu wadinuka ada tinggal malaikat itu. Siapa Tuhan kamu? Siapa imam kamu? Oleh ikon Nabi ay panggulo kamu. Adisano si jahil mengasa diri Mengaku batuhan Allah kapayobi. Subhanallah inna biduni awababu hai sakanda hati. ayah siara suruh asalnya baik di dunia malin orang namoka. Bagian torikan babun di topan. Tahu di Muhammad ay tahu di Tuhan. Ay tahu di ujung dengan ujuan. Kerja sabida pandai membesokan. Oh
Mamacamato, Atuke Tanan, O Ilan Disangko, Labadan Kankaram, Para po ayan, sudah menerangkan, Nabi pun menerangkan, anak pun doakan. Sekian banyaknya, coba pakaikan, menjadi nyobaban umat Islam. Ayo hai saudara, tolong sabar, bukan dilarang mengaji tarikat. Memakainya itu boleh isyarat, memakai kain boleh martabat. Telah digambar, waktu dipilih, kebanyakan umat di zaman kini. Kebanyakan umat di zaman begini. Layo itu wala banyak, ada dalam tinggi-tinggi, tetapi tak tahu dari waktu wadi. Ala torikan lanya to, ala pakaian siang. Nilai awal lanya to, ala deba iman miti. Nilai utang ala banyak, iolai balapi-lapi. Santano harato, lari boli ajo piti. Sagalo harato, lapagian nabi. Ay sagalo harato, o pagian nabi. Ay babumi na sana, bapadila de menjadi anak buah dan adam, ala dan arami. Ay itu balai dalam beramal, ada mati na suci. O masuk ala kasarugo, ala mudunya. Soal pengajian, sakian lah kami beri. Ala sakian dulu di mukola dan harami. Dari pana Arjuna dayon ala putui tadi. Ala kami sambung layo di muko sekarang kini. Ala kurang batuku, aku sentang lah bagi lain. Asidang ala depan ngayon, ala depan senang hati. Laluran ninyo ayah, atau sarato umi. Lebih pemuda, lada atau pemudi. Ala de umum kapan dola iyo sidang narami. Wahai sahabat, atau lama saudara. Aso Allah pengajian dekan dong sana makian sajo. Sekian dahulu dari kami berdua. Sebagai sambungan lenan putui jago, putui pasambung ada pasaran lada dia so. Ini aso lada kita. Ada sama tukang curito. Biayo tipayo denyo kawan, walau tipa kita nande badu. Manoe basalawat sambung menyambung ala dia so. Ada nayo bala nangkara, cayo bana pulola kamangalero. Ay barang niyo ay dekasan nang kasajual ladini dalam gado. Malo na niyo ladanyo kita. Nenalay jarang basuo. Ay jarang niyo abatamu. Nenalay inilayan ako. Ay ako na lagi sa manggayo la puaso kito sibu urusan masya-masyanya. Nenalay adonan di Karantina. Nenalay dengan Indo ayo. Di kampung walau nala di Pondosano. Nenalay sa manjala corona nangi Karantina yo sado alahanyo. Sagalo naniyo ladenyo umar kini kamario la tabedo. Dia naniyo bujang bujang. Wala naniyo rando. Iya lena jantan jantan. Wala naniyo petino tino. Nenalay yo di Karantina. Nenalay di rumah sajo. Akiniyo lola denyo turunkan satu yo apala de kakito. Ada ya itu wabah corona nan melimpo la di
ini mano Abalio indayo na pala na di banda balio na iyo pulo di kako. Sabana niyo diampay nyo iyo ay kasado wallah nyo. Nariya na niyo gadang yo kete bansay kayo tuna layo mudo. Biya na nalunyo lebanini biya na nalayo baru mahatanggo. Iyo na marika dihibo. Iya gasapatan lajodo. Iyo bumi kini sadang baduko. Virus corona olay datang malano. Oy manusia kailangan lana usaho. Ay biya di rantau biya di kampuan kito alalay. Biya na nagada hala biya na natuwa. Biya na nabuya biya na marando. Mungkin Tuhan kini mauji kita, mauji iman ondelai di dalam dado. Oi bara pota kui kita ka Tuhan Allah kuasa. Para po ba na denalay iman kito ay ito nyo ba na di uji de Tuhan kito ay lai kahakito masih ba iman jo Anta kiamai kini olatibo. Anta Tuhan la banci kakito kasamo. Oi lanyo turunkan wabak baru pokarano. mungkin ni kodusan na ujian pulo atau teguran ladai kanala bagi kito ulah de kito lah banyak denan lupo Umay manusia di buena tabadayo. Dia di rantau walau di kampung halamannya. Oi samonyo iyo mola kinilanan tabedo. sabana biyo abi akan usaho tukang oje panompang la tidak ado tukang silaw ay undangan la tula sajo Ay tukang cerama pun banala itu yun. Nende la sopiro oto iyo pun la satu pulo. Ay kami petani pun iyo talumpuh pulo. kawan kito baruntuang jualalay ay wala corona de poket la malele jo ay namun poket nyo iyo ay masuk apulo Aduh hikmahnya di balik corona nanggo nene biaya bagini iyo kini ndak sabar apa. Oh 500.000 rupiah lah dapat bini bajeng gojeng.